Дзанкисты Ирмӕйы снысан кодтой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕгӕй. Уый рабӕрӕг республикӕйы хицауады радон ӕмбырды. Раздӕр уый куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты финансон управленийы разамонӕгӕй. Ӕмбырды ма дзырдтой зиутӕ сног кӕныныл дӕр. Сӕ сӕйраг нысан Цӕгат Ирыстоны санитарон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министры хӕдивӕг Моурауты Маирбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй республикӕйы районты ӕвӕгӕсӕгӕй бырондӕттӕ нырма ис. Кӕм сӕ бафснайынц, уым та ногӕй равзӕрынц. Ныхас ма цыд программӕ «Доступная среда», зӕгъгӕ, куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ахуырадӕн Ӕрыдоны ӕмӕ Дыгуры районы, стӕй Дзӕуджыхъӕуы радих кӕндзысты 3 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕрдзырдтой ма цалцӕггӕнӕн куыстытыл. Джызӕлы ӕрдзон газ ауагътой Пхалӕгаты уынгыл. Ӕрӕфы районы та Цыколайы, Толдзгуны, дыууӕ Урухы донуадзӕн хӕтӕлтӕ ивынц. Ӕмбырды ма уӕлдай ӕргом аздӕхтой хъӕууон хӕдзарадмӕ. Снысан кодтой гранттӕ халсартӕ зайын кӕныны куыстӕн, зӕхкусджытӕн ӕмӕ фермӕтӕ чи дары, уыдонӕн. Министр Уазиты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу курдиат бадӕттӕгӕн йӕ гранты бӕрц у 250 000 сомы. Уӕлахиздзаутӕ 15 боны ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ хъалонты службӕйы сӕхи фӕнысан кӕной. Принятие настоящего постановления позволит в 2019 году предоставить из республиканского бюджета субсидии на грантовую поддержку на развитие овощеводства закрытого грунта в размере 20 миллионов рублей и создать 8800 квадратных метров теплиц. Это порядка 22 теплиц.